Ron Burgundy na Peile. Cinnere Lár Páirce a dhéannig Rutherford bit bhaithe na fórna. Agus ha buana nach beag aige. DJ Farganú, Manceen agus Pelador. Bhí sé sáte I lár an Athrú Club ba chasta riamh. Agus is éisin, cinnere Lár na Páirce, Naomh Uinseann, Éamon Fennell. Taobh leis beag Ger Brennan. Ferris Jury cuasaí do bhláclia I mbliana sanna cruúil. Ní bhíonn sé ganna chuid chun spóra féin uiribh. Craobh den barca in Naomh Uinseann. Ach is é an charrig hosanta athá ag an gcumann. Tomás Quinn, príomhscórálaí na fórna. De réir Alan Brogan, feargur lasc leis tréanáil crua a dhéanamh. Ach mar son hain, tá sé ina bháistear scórála I go mórtas club na bliana sa. Seach gúlín sa chiad chluithe. Héana hocht in Aichraum saoirigh an lá déirnach. Lushing Tomás Quinn, Héana seacht botig Tomás Quinn, Hanna Héana Héana hocht botig Tomás Quinn. Ní mar bhaga é, ach a bheith míad thurneis riamh a ríist le blá clia é. Fear a bhí a lár gacha dhéon chóndé I mbliana Diarmid Connolly. Scórna ní rútacha sa Jensí Gorham. Nada ag a hálaigh ar fad. Anna Chluiche. A cha sé den nós aige I macht ó smacht freisin. Jaimse sé scór an chorma in Bhaile Mona. Ach Craobh den barca san ahimmert. Níor dhimmer sé ó hin. Cimár an fócas. Níl tosaí club níos fearr ná é haimpel in Neomh.